يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Pat tatupeue mata uroe peungeuh. Rata donya peungeuh, rata lumpie, meunang peungeuh mata uroe. Nyoe dumna ka geupeugah lam Fathul Wahab. Meunyoe takalon ata murit geuh lom, krak lom, Tuhfah ngon Hikayah. Nyang dasar murit nyan bunoe. Pane ileumèe? Ileumèe bak nyan, sehingga geupeugah kitab Tuhfah dan Hikayah itu. Dan ada nyan. Lagèe ureueng peugah, na soe peugah, Abon Samalanga almarhum, seukira bèk geuwoe ilèe geubeuet bak Abuya meulimong thon teuk nyan cukôp krak lom malém. Jaweueb gobnyan ureueng teuhoreumat, bèk tajaweueb. Lam laén bagai. Ya, ureueng nyang cukup le, ureueng beuet Labuhan Haji, nyang paleng le beureukat keu lhèe droe ureueng. Abu Tanoh Mirah, Abu Samalanga, Tulang Ladeh, beuet ngon Abu Kopi. Maksud le beureukat le ureueng beuet ileumèe gobnyan. Jika ileumèe dasar meulalu lhèe ureueng. Dalam lhèe droe ureueng nyan nyang abéh le beukasan, Abu Dayah Lamno, Abu Lamno, Abu Tibi, Abu Panton, Abu Langén, Abu Licut, Ayah Lo, Alo Lo, Abu Krueng, Abu Mukhtar, Piang Gadeng, nyang dudoe lom ka Abu Calia, nyang akhé that, tu Ayah Cek Krueng, tu Sop. Nyan le that-that, hon kalon. Le. Dan sampai-sampai that murit geuh. Beubeda murit Abon ngon murit hai Abon tu. Abu Langén, ureueng, ya, sampai that u lapangan. Sebenarnya, ya, meunyoe meunan, ureueng peugah, nyan tak gua 5 thon teuk ka. Memang nyoe galong gua, ha, na ureueng além di ateueh nyan. Meunyoe nyang beuet Labuhan Haji. Tapi, lagèe Abu Isa Peudada, wan dua, siat keubeuet, ka habéh ngon nyan. Peudada. Tapi Abon ka meunang leubeh lé Allah. Watèe nyan teungoh ureueng jih, nyoe ban woe nyoe na di leubeh além ureueng laén. Tapi ban woe keunoe, karena habis-habisan neuseumeubeuet. Ha. Kalau campin that Abon tu watèe, nyan keu murit dah kena. Abu Panton almarhum. Lam thon 2000, phon Aceh, jak rot Aceh. Phon nyan jak u Panton. Ureueng Mesir ramé-ramé, ramé-ramé that, jeuet jak hana batas lam nyan. Dia, ka lheueh haji, ka lheueh teungku, geuh nyan, jih pertemuan. Tanyoe termasuk, tanyoe na jak pakat tajak keudeh. Keunoe Panton, jak keunoe Panton. Malam nyan, yue teungoh sihu Aceh, teungoh karu-karu that. Jiseurang lé ureueng Mesir nyan. Nan dokto nan jih. Seurang ulama, ulama Aceh hana beuhe, pulan, pulen, pulen, pulen. Meusidroe hana soe jeuet jaweueb. Ka seb nyang nan, ka panas that geubri bahan, jaweueb Abu Panton dua krek. Terima kasih pada droe-droe nyang jak u luwa ka leubeh peungalaman. Kamoe hana desya peue dikeumbang. Lagèe droe teuh cukup, terima kasih. Jadi, neukirém nas-nas keu kamoe supaya hana bahan kamoe, keureuja kamoe hana bahan. Nyan duek watèe geumarit nyan kan, leupie dum éh hana. Nas lakèe lé u Panton. Bahan beukeureuja. Bahan prang, bahan nyang jadi. Meunyan keu baru teungoh ngat, até pun teungoh ngat. Leupah hana beuhe, nyan keu kamoe hana ba, hana jak ba. Lôn ka leubeh peungalaman, kira nas-nas ayat, nas hadis, cara kamoe beujuang, kamoe nyoe. Nyoe tapeugah jeuet, nyan bahan lakée na, na teuneuk peunah. Untuk ngik-ngik keu tu. Baru jeuet jaweueb lé ureuëng laén, ureuëng laén jaweueb lé pemuda krek. Geubeudôh keu ureuëng laén ka maté nyang nyan saja. Ka geunjat-jat lé ureuëng laén. Beudôh bantan, neuék lom, neuseumangat lom, peuék lom. Naga até bantan, nyan, nyan, nyan. Singoh peugah sa-sa sagoe. Hana ulama di Aceh, nyan, nyan usé lagée nyan, lagée ulama Aceh. Keunan barang nyan usé pemikiran-pemikiran lagée nyan, nyan tu. Maté awak nyan, nyan, nyan. Dan nyan lheueh maté angén, neupeugah, neupeugah. Hana nyan, nyan Jawa laén ka nyan, nyan. Peuék lom. Nyan, di nyoe sarata sagoe. Nah, takalon ulama Mesir beulagée nyoe, ureuëng campén nyoe nyan. Nyan baru gét ulama Aceh baru hebat. Soe peugah awak nyan? Kan meunyoe peugah. Awak mahasiswa ni peugah nyan. Nyan, nyan baru thèe, nyan keunyaman oleh awak petang. Hana barang di Mesir, betul-betul lagée nyan ulée ureuëng. Hafalan nyoe na, tapi watée lagée nyan. Ata teuka tuan nyan teupeugah lom. Abu Syekh Misri. Abu Syekh Lok. Abu Syamaun. Dayah U Tengkon. Nyan gobnyan geubeuet di Tanoh Mirah. Geubeuet lam nyoe. Nyan, dak bawa nyan, nyan jak tadi, nyan, nyan geubeuet ya. Abu Syekh nyan, dan nyan katik di Makkah. Dan nyan ahli usul dan ahli jih, nyang that dakwah. Dia bilang tadi, hai katik di Makkah, dah kirim, dah kirim, dah kirim, dah kirim. Dia masa buat dan bilang, ureuëng ahli that usul fiqh. Ya, watée ban dua idéh, jak tu bak u Banten. Geupeugah-peugah keuhebatan gurée geuh. Lé geutanyoe ngon Banten, geutanyoe tanyong kiban bak droe neubeuet di Makkah na cara, cara that-that gurée geuh. Cara that-that gurée nyang di Makkah nyang geupeubuet. Geupeubuet lagée nyan. Tanyong, "Droeneuh jan-jan na neuleubah?" "Na cit jan na neuleubah." "Eh, ok cit." Nyan teuh geuleubah Teungku Samaun. "Eh, ok cit." Kasih guru nyang nyan liau Banten. Nyan baru jaweueb Banten. Nyan kadang neubah gurée lôn carông that. Tapi nyan lôn, eh, ok, eh, ok cit Abu. Nyan meunyoe gurée droeneuh Abu Tanoh Mirah, nyang Abu Samalanga, watée neubeuet bak Abuya di Labuhan Haji, lé gurée droeneuh, kan tu'oh carông gurée droeneuh Abu Tanoh Mirah. Sikrek geutanyong bak Abuya, sikarô geujaweueb. Hana pat deungoe mantong, hayu mantong. Itu ngon gurée ni, maka mun deungon droeneuh meu'èk ok. Wallah. Kan? Ya, ya. Ya. Allah.